Amwe ma atongoi ma kĩndĩni kaũndĩnĩ ya Kĩsũanĩ ungu wa mwavuli wa Pwani Patriotic Religious Leaders yu nĩmamakũlya atongoi ma kĩsiasa kwĩvetangana na siasa sya kĩvũthya na sya kũlikĩlĩĩla mĩsyĩ ya atongoi angĩ na kũtwaĩĩsya siasa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Maineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, atongoi aa yu nĩmakũlya makanisa, mĩsikiti na isio syonthe sya ũthaithi kũtangaasa vata wa kwĩthĩwa na mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ĩngĩ yu atongoi aa ma kĩndĩni nĩmakũlya silikalĩ kũendeesya walany'o wa kĩsomo kĩte ndĩvi sukulunĩ sya mũsingi na ila sya sekondalĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmyũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩ-masomo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo na ũla nĩ Sheikh Abu Qatada, atongoi aa ma ndĩni yu nĩmathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma kĩũteti kumanwa na numangano na kũlikĩlĩĩla mĩsyĩ ya atongoi ala angĩ, vala maumanĩa vanene kĩko kya numangano ila ikũsĩĩtwe mĩtũkĩ katĩ wa Kimani Ichung'wah na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Na pia tunahuzunishwa tukiona wanasiasa wanaanza kushambulia familia za wanasiasa wenzao kwa lugha ya kisiasa. Hatukufurahishwa kumwona mmoja katika wanasiasa akimtaja mke wa mwingine na mwingine akijibu kwa kumtaja mme wa mwanasiasa mwingine. Tuwe na siasa ambazo kwamba ni komavu, ni siasa ambazo kwamba zinatusongeza mbele kama nchi, wala si siasa ambazo kwamba zinapanda mbegu ya chuki na ukabila katika nchi yetu. Kuna joto inapanda. Tunaomba wale wanasiasa, kama ilivyo, tukae na amani, waache kuweka siasa baya, siasa ya matukano, siasa ya marumbano. Hayo tunaomba tuulize jambo hilo liweze kutulizwa na pande zote. Yu atongoi aa nĩmaweta kana yu ateti nĩmaĩlĩte kũtheesya muutĩa wa kĩũteti na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũsĩĩwa katĩ woo nĩ kana kũmĩnenga mwanya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Tuko katika wakati ambao kwamba tunataka tuone serikali tulioichagua inatufanyia maendeleo. Tungeomba wanasiasa waweze kurudisha joto la siasa chini ili serikali iwe ni yenye kuwajibika. O na wĩ o vo, yu atongoi aa nĩmamakũlya atongoi ma kĩndĩni vaa nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩmatavany'a vata wa mũuo na ngwatanĩo nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kũthi na mbee. Either unapinga serikali, ipinge kwa njia sawa. Either unakubaliana na serikali, kubaliana nayo kwa njia sawa. Na mahali ambako wale ambao wamewekwa kama hawa polisi na nini, wasije wakatumiwa vibaya, ikaonekana serikali ndio inawatumia. Wanasiasa wafanye siasa safi. Na sisi nasi viongozi wa kidini, majukwaa yetu tuyatumie sana kwa maombi na kuombea nchi. Kavindanĩ kau yu atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ kũnenga ĩvuso yĩ mwanya maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kũendeesya walany'o wa kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi na ila sya sekondalĩ nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kwĩsĩla kĩsomo. Jambo la elimu, kama tunavyojua, hakuna mfano wa elimu. Na tunafurahi sana kusikia kauli ya rais aliotoa ya kuthibitisha ya kwamba elimu ya bure bado itabakia kuwa ni elimu ya bure kama ilivyo katika katiba. Na tungependa kuona elimu kama hii inaweza kutatizwa kwa sababu mustakbal wa nchi yetu na vizazi ambavyo kwamba vinakuja, hatuwezi piga hatua kama nchi kwa ujinga. Lazima tuwe ni wenye kupigana na swala zima la ujinga. Kwa hivyo tunasisitiza serikali iwe ni yenye kupatia kipaumbele jambo zima la elimu, na hata ikiwezekana mpaka university, wanafunzi wawe ni wenye kupata masomo ya bure. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.